Iwen i mbamarem a venda la ka i je i hingir sha zingo ye. So ityô yam cii, nyian ka a doo u sha unyiin hen shighe u nder u Yesu shin ku. Man anmgbian nam se ka na ma dedoo ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father Joseph Bavi. Nahan se kegh nen ityough ungwan a na, m sugh ne cii. Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian Eklesia u Tsan u Katoliku una due u sha unyiin ken shighe u Easter. Man nyian Yesu Kristu lu kaan a vese wer, wen un ngu orkuran-ilev u dedoo, u fa ilev nav, jijingi kpaa i fa un. Or ka nyi lu orkuran-ilev u dedoo, shin ka an nan lu orkuran-ilev u dedoo? Sha ikyav i Yesu Kristu a tese se ken kwaghôron u se ongo nyian ivangeli na ne, ivangeli i Yohane la, a tese se a kaa wer ne, orkuran-ilev u dedoo ka wen u ka a nenge sha ilev nav, a na gbihi uma na, a na uma na kera sha ci u ikuran i ilev nav yô. Ka wen u a yevese, a undu ilev nav sha ci u kwaghbo a kôr i la ga. Wen yô, ka a tile sha ci u yangen kwaghbo u a lu van u va kôron ilev la, shin a lu van u va zan ilev, nan ilev zayol la. Wen ka a tile sha ci u wen ngu or u a keren injar i nyar tsô ga yô. Or u i tôô wen tom, ilev i lu mbi nav ga, a lu eren tom la sha ci u ngohol injar yô, una fatyô u nan uma na, gbihin uma na, kpee sha ci u ilev nav ga. Yesu tese mkposo na er wen un ngu orkuran-ilev u dedoo, ka sha ci u nahan a gbihi uma na, a kpe sha terankon sha ci u paan se ye. Ka orkuran-ilev u dedoo je la. Ilev ka ve mbala mba ve lu sha ikev i orkuran ye. Er se Mbakristu yô, se mba ilev mbi orkuran wase Yesu Kristu. Er Yesu Kristu a lu orkuran-ilev u dedoo nahan, gba u se di kpaa, se lu ilev mbi dedoo mbi ungwan imo i orkuran ve. Aluer se mba ungwan imo i orkuran wase, se ve u uma ase u eren ityesen i Yesu Kristu, wen shon u a lu orkuran se la yô, se war shon. Kpa aluer se mba ilev mbi hemban ato u ungwan imo i Yesu Kristu, wen shon u a lu orkuran se la ga yô, se saa. Zayol a va her atô wase, ormer una hemba se. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, iyange i nyian ne ka zege iyange her a vese. Man shi kwaghwan u Yesu, kwaghôron u Yesu her a vese nyian, ngu tesen se mbala mba se lu mbahemen ior, mba se lu mbanengen sha ior, shin u yar ken ijiir i tom, ken gomnati, shin ken iyou adua. Se mba se lu mbahemen sha uyar asev yô, er Ter nahan, gba u Ter una kange iyol na ga, gba u Ter una nenge sha mbayev nav, una nenge sha ya na, una kura ya na sha mimi. Ter u mimi a lu ter u kwagh za iyol yô, una ka iyol ga, una nenge sha ave a ya tsembelee, una kura ya na sha ci u mbayev nav, shin ior mba ve lun sha ikev, kwagh de ze ve iyol ga yô. Ken tom, ken gomnati kpaa, mbala mba hemen tahav, Aôndo gema hemen wa ve sha ikev. Nahan ikpelaior i lu hemen hikpen tar u lu la cii yô, i sha ikev ve. Gba u vea kera nenge sha gbayol vev tseegh, tsô ve undu ve mbala mba i gbe fe ve nenge sha a ve la ga. Akaa a va nzughul, akaa a va na zayol yô, hegen ka se nenge u hemen, u ma a lu u kuran ior, ma a lu u ma a ne mkpeyol hen ior, ma a ne ior kwaghyan shin mngerem ma maan. Mbahemen kera mba lun mbahemen mba mimi ga. Mba kera mba lun mbakuran tar mba mimi ga. Mba kera mba lun mbahemen iyôngo i Ter a we ve sha ikyegh la sha mimi ga. Ka nahan yô, or ka nan ombo, inyaregh kpa nan ombo poo, kwaghyan a saan ishe, akaa a hendan nan lu a mi kpela. Ior mba ve lu nengen sha ve lu ne kwaghyan ga. Mngerem ma maan ne kpa me lu ga. U zenden a zende sha mo, er ve lu ape kwagh hendan i mema pe ga. Akaa a hendan a saan ashe. Moto ka a tsa hen ya u hemen gbem a hôô kaven hen tembe. U henda ga. Moto u he, u i ver mi, i saa ikondo i he sha mi ga yô. Akaa ne nahan cii ka akaa a tesen se er mbahemen asev kera mbahemen mba mimi ga. Iyange i nyian ne, Yesu tese ikyav er wen u ngu orkuran ilev u dedoo, man orkuran ilev u dedoo a na uma na kera, a gbihi uma na kera, a kange uma na ga, a ker kwagh u una ya ken zwa na tsô, mbayev nav ve sav a bue ga, a na hanma kwagh kera. Mbahemen asev mba eren msen nyian, Aôndo Ter a na ve ishima i Yesu Kristu kpa lu a mi la, sha er vea nenge sha ve mbala mba i we ve sha ikyegh la tsembelee, vea kera nenge sha ayol a ve tseegh ga yô. Ka mbahemen mba ken tar tseegh ga. Ki se mba se lu mbahemen mba ayol adua kpaa, Yesu ngu wan se kwagh, shi tesen se ikyav se nenge ken na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se mba se lu iyôngo, se mba se lu ilev kpaa, aluer se ungwa imo i mbahemenev shin mbakuran se ga yô, kwagh a tser se. Ka sha nahan yô, mzeyol u a lu ken tar wase hegen ne, mba i lu kuran ve, kpa mba kera ungwa imo i orkuran la ga. U hemen tar ka a yem ken, mba i lu kuran ve ker ka nahan ga a yem ken. Sha nahan yô, zayol nyôr ken tar hegen, inyom nôngo ngeen, ayôôso nga hanma ijiir cii. Sha adôô ya, u nyôr hanma idya ya zayol ngu, sha ci u orhemen nan kera lu ga yô. Ilev shin ve mbala mba lu hemen ve mba lumun u ungwan imo i orhemen ga. Nahan zayol nger ken tar wase. Zayol nger sha uya asev. Zayol nger sha ajiir a tom ase. Mbahemenev mba eren hwanger ga. Mbadondon mba kera ungwan imo i mbahemenev ga. Sha nahan yô, zayol nger. Iyange i nyian ne, se mba eren msen sha ci u Aôndo Ter u hemban agee una rumun yô, a na se mfe man mkav. Sha ve mbala mba ve lu mbahemenev, se mba se lu mbahemenev mban ne, se na uma asev, se hemen ior sha mimi, se tese dooshima hen ior, se kange ior ga, shin se nenge sha ugbayol asev tseegh ga, kpa se nenge sha ugbayol ve mbala mba se lu nengen sha a ve la. Shi se mba se lu ilev kpaa, man Aôndo ma a ne se, man a bugh se ato, man a bugh se asema, sha er se kav imo i mbahemenev asev, se dondo sha a ve, man se war ishôm yô. Ter una rumun yô, a tsegha mkaanem man ken asema ase, man a na se bem, a na se mzehemen, a na se dooshima, a na se hanma akaa a dedoo. Se pine kwagh ne ken Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Joseph Baver kpishi sha Loho u Dedoo u Ter hen a vese nyian, u nen se dedoo saa Lahadi u sha.